Wrth i ti sôn am gyfiawnder a heddwch, o'n i yn meddwl yn ôl dros yr 8 mlynedd dwytha yma yn hanes yn eglwys ni. 2013 ddaru ni werthu yr adeilad. A'r casgliad ddaru ni ddod iddi fel cynulleidfa oedd nad oedd yn lleoliad a'n hadnoddau o ran adeilad, yn helpu yn cenhadaeth, yn syniad o gyfiawnder ac o heddwch. A na'r peth gorau y gallan ni wneud fysa gwerthu yr adeilad. A dwi'n credu bod heb adeilad wedi rhoi mwy o len i ystyried y ffordd da ni'n gwasanaethu fel Cristnogion. Sut ydyn ni'n gwasanaethu y difreintiedig? Yn lle siarad amdano fo, mae rhaid gwneud hynny. Yn lle pregethu amdano fo yn unig, mae rhaid gwneud hynny. Ond nid dyna'r unig beth da ni fod i wneud. Bod ni fod i gael yn dwylo yn fudron fel pobl Iesu Grist, yn chwilio am y bregus, yn gwasanaethu y bregus yn cymunedau. Hefo y digartref, da ni wedi bod yn mynd allan hefo eglwysi eraill i fwydo y digartref sydd yn cysgu ar strydoedd Caerdydd. Ac hefyd hefo ymgeiswyr lloches, pobl sy'n eithriadol o ddifreintiedig yn ein plith ni, sy'n cael y nesaf peth i ddim o gymorth ariannol. Ac felly fel eglwys, da ni wedi mabwysiadu a helpu elusen Gristnogol sydd yn gweithio hefo'r bobl yma. A yn y fan yna, da ni'n teimlo bod ni'n gwneud gwaith o ran cyfiawnder. Pobl ydy'r rhain sydd wedi ffoi o greulondeb ac atgasedd ac erledigaeth yn ei gwledydd ei hunan yma i Gymru. A'n lle ni fel eglwys ydy bod ar flaen y gad yn dangos cariad Duw, yn bod ni'n sefyll dros gyfiawnder. Ac yna hefyd, da ni yn gwneud pecynna bwyd ar gyfer rhain ac diwallu i anghenion corfforol nhw a yn cael rhannu'r heddwch sydd ganddo ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd yr hyn da ni yn ei ddimuno ydy fod yn cymunedau ni yng Nghymru, nid yn gymunedau hiliol, di-groeso, lle nad oes na heddwch a chyfiawnder, ond yn lefydd lle mae pobl fregus a di-amddiffyn yn teimlo yn ddiogel ac yn teimlo cariad yn cau amdani. Dwi'n meddwl bod ni fel capeli ag eglwysi mewn sefyllfa gref iawn a dweud y gwir i wneud cyfraniad gwerthfawr i bobl sy'n byw efo dementia, i teuluoedd a'i gofalwyr. A hynny ar sawl lefel wahanol. Liciwn ni sôn am ryw 4 peth yn benodol os gai efo chi. Yn y lle cyntaf, mae gennym ni wrth gwrs adnoddau a chyfleusterau gwerthfawr iawn a alla fod o ddefnydd i'r bobl yma eu teuluoedd. Sôn rhyw wrth gwrs yn arbennig am yn adeiladau yn syml iawn, yn stafelloedd, y cyfleustera sydd tu mewn iddyn nhw, y toiledau, ceginau ac yn y blaen. Ac mae yna sawl eglwys a chapel ar hyn o bryd yn agor eu hadeiladau i cymdeithasau ac i deuluoedd i ddod i fewn atyn nhw i gynnal amrywiaeth o gyfarfodydd. Boed heini yn awr grefft neu'n sesiwn ganu, mynd yna i gael adloniant neu i gael rhyw fath o drafodaeth. Caffi cof maen nhw'n cael cinio fo'i gilydd mewn sawl lle. Ac mae hyn i gyd yn fendithio dros ben i'r bobl yma ac i'w teuluoedd. Yna, yr ail beth gwerthfawr tu hwnt sydd gyda ni i'w gynnig, wrth gwrs ydy, yn bod ni fel eglwysi a chapeli, da ni eisoes yn gymdeithas sy'n bodoli ac yn gymdeithas sy'n proffesu yn bod ni yn ofalgar ac yn estyn llaw allan un cyddynion. Ac mae hynna werth y byd yn yr achos yma. Mewn gwirionedd, mae'r bobl yma, wrth gwrs, pan maen nhw'n dod i'r capeli, maen nhw'n dod i le gweddol gyfarwydd, yn dydy, achos mae llawer iawn ohonyn nhw wedi cael eu magu yn eu plentyndod fel aelodau eglwysig.
Ac mae hynny yn siŵr o fod yn beth bendithiol iawn. A dyna'r trydydd pwynt pwysig, bod yn hoedfaon ni yn rhywbeth cyfarwydd iawn iddyn nhw, yn rhywbeth cynnes iddyn nhw. Falle dyn nhw'n cofio manylion am y canu, am y pregethu, am y gweddiau ac yn y blaen. Ond mae sŵn yr holl beth. A hyd yn oed, falle jyst bod mewn capel yn dod â rhyw fath o atgofion yn ôl, achos i fod o yn beth cyfarwydd. Ac yn sicr, mae eisiau bwydo hynna yn does. A wedyn y pedwerydd peth ydy, eto ym myd oedfaon, y dylen ni fod yn paratoi oedfaon arbennig ar gyfer pobl sydd yn dioddef o dementia. Yn aml iawn, chi, dydy anghenion ysbrydol y bobl yma a'i teuluoedd ddim yn cael eu diwallu o gwbl. Mae pobl yn tueddu anghofio amdanyn nhw. A pan mae'r cyflwr yn gwaethygu, maen nhw'n tueddu i gilio o'r capel, ac mae hwnna'n driennu mawr. A mae'n siŵr fod yn ddyletswydd arna ni i ddiwallu'r angen yna, drwy fynd ati i greu oedfaon syml, byr, oedfaon, falle lle mae plant ac oedolion yn cymysgu. Achos mae hwnna'n gweithio'n dda iawn yn aml iawn efo pobl sydd yn dioddef o dementia. Lle iddyn nhw ddod i deimlo'n yn ddiogel, yn gysurus ac yn gynnes. Ac mi fydde hwnna'n werth y byd, nid yn unig iddyn nhw sydd efo'r cyflwr arnyn nhw, ond i'w teuluoedd hefyd. Felly fe ddylen ni fod yn mynd ati i greu oedfaon byr syml. Sdim ots os di pobl yn cerdded o gwmpas yn ystod yr oedfan agos. Sdim ots os di pobl yn ymyrryd, sdim ots os di pobl yn tarfu, sdim ots os di pobl yn cadw sŵn. Da ni yna ar eu cyfer nhw, hwnna sy'n bwysig. A'r peryg ar hyn o bryd ydy, pan mae pobl yn byw efo dementia, y peryg ydy bod nhw'n cael eu hamddifadu o'r hawl i addoli. A fedrwn nhw'n caniatáu i hynna ddigwydd yn amdrwn. Mae'n ddyletswydd arna ni yn dydy i baratoi addoliad ar eu cyfer nhw. Yn hynny fewn i gaplaniaeth yr Heddlu wedi gorffen fel darlithydd yng Ngoleg y Drindod a gyrfa ddiddorol o bosib cyn hynny o'n i gyda'r BBEC a cyn hynny wedyn ni gyda Cymdeithas a cyn hynny yn weinidog eglwys. Felly dwi wedi gweld yng ngyrfa i ar hyd y blynyddoedd yn yrfa sydd yn gwasanaethu eraill yn fwy na gwasanaethu fy hunan. Sef cwrdd â gofynion bobl eraill bod gyda nhw yn ei gofid, bod gyda nhw yn yr oriau anodd i bywyd o bosib yn aml iawn. Ac mae hwnna wedi dod drwodd i'r gaplaniaeth hon. Pam ddes i'n gaplan gyda'r Heddlu, o'n i wedi ymddeol o swydd lan amser ac o'n i'n meddwl beth oedd y cam nesaf. A o'n i'n mynd i ofalu am eglwys unwaith to. Nes i benderfyniad nad o'n i ddim. Oherwydd o'n i'n teimlo fydden ni'n cael yn fframo falle normodol i fy nôl yn weinidog eglwys. Ac o'n i'n teimlo'r alwad yn y pen yma yn y galon, os gael roi fel yna, i dorri'r ffiniau ac i fynd tu fas i ffiniau'r eglwys i weld beth gellid gwneud yn enw'r efengyl mewn sefydliadau eraill. A mi ddoth y gyfle i fod yn un o 8 o gaplaniaid yn Heddlu Dyfed Powys. Erbyn hyn, dwi'n arweinydd y tîm ac i ni'n dîm o 4 ar 15 o gaplaniaid ar draws yr enwadau gan gynnwys crynwyr, aelodau o eglwysi Efengylaidd, ac yn y mis diwetha, dyn ni newydd dderbyn yn imam cynta. A felly mae'n deulu plith drwyddi draw, ond sy'n cynnig gwasanaeth bwysig iawn, dwi'n meddwl, mewn cymdeithas fel cymdeithas o bobl yr Heddlu. Meddwl wedyn ni am pan gollon ni April Jones, fues i fyny yn Machynlleth am yn agos i fis gydag eraill wrth gwrs. Rwy'n cofio bod allan y dre rhyw brynhawn, a oedd y siaced felen amdana oedd yn dweud caplan yr Heddlu ac oedd y bobl yn dod mlaen i siarad, ac bobl fierth i fi, do'n i'n nabod nhw.
A tra bod fi'n siarad â rhywun wrth glwydi'r eglwys fanna yn y dre, dyma rhyw fam ifanc yn y draw yn gofyn yn Saesneg a gan bwyntio ei bys at yr eglwys a meddai, is that place open to everyone? Ac oedd y cwestiwn na yn dangos i fi, chi'n bod, i ni wedi colli'n perthynas ar gymuned fel capeli eglwysi. Os oedd y fam yna'n gofyn cwestiwn mor sylfaenol, is i fewn mewn 10 munud ar ei hôl hi, a dyna lle roedd hi'n penglunio mewn gweddi wedi cynnig cannwyll. O bosib am ei phlant bach ei hunan, ond yn bendant o golli April. Fel eglwysi, chi'n bod, ni wedi aros yn yr un rigol. Wy'n cofio pan adawys i'r coleg nôl yn 1969, o'n i'n mynd i newid y byd. Ond wi wedi gweld fod yr eglwys yn gallu fod yn rwystyr ymellwaith i'r newid yna i gymeryd lle. Ond mae gweithio gyda corff tu allan i'r eglwys, lle mae'r eglwys yn gallu mynd mewn a cynnig gwasanaeth, wedi rhoi cyfle i'r newid yna ddigwydd. Ac dwi'n meddwl fod caplaniaid, unrhyw caplaniaeth, gyda'r frigadan, yr ambulans, ysbyty, fel yr Heddlu, yn rhoi cyfle i'r eglwys i gyflawni gwaith arbennig iawn, dwi'n meddwl, ond i ni fanteisio'r y cyfle. Mae yna gyfleoedd yng Ngogledd Cymru, draw yn Went ac yn Neheubarth Cymru. Mae'r Heddlu yn crio allan am caplaniaid, a fydden ni'n annog unrhyw un sydd diddordeb i gynnig gwasanaeth gofal, tu fas i furiau'r capel, i fanteisio'r y cyfle. Mae'r gymdogaeth wedi bod yn gwegian o dan effeithiau pandemig Covid-19, ond eto mae wedi agor drysau eraill i ni i fod yn fwy gweithredol nac arfer yn y gymdogaeth ac yn y gymdeithas. I ni wedi mynd ynglyn â hynny mewn sawl ffordd, i ni wedi parhau gyda nifer o bethau o'n i'n gwneud y beth. Byddwn ni'n licio meddwl bod teglwysi'r ofalaeth yn eglwysi sydd yn edrych allan, ac yn ymwybodol o'i cyfrifoldebau nhw i'r gymdogaeth ac i'r fro. Enghraifft, fi'n meddwl am yr ysgolion. Nawr, mae yna bontydd eitha cryf rhwng ni fel eglwysi ac ysgolion yr ardal, yn enwedig yn y dre ac ym Mancyfelin hefyd. Ac i ni'n ymfalchio yn y berthynas sydd gyda ni'r ysgolion. Nhw'n weld yr ysgolion bob mis i gynnal oedfa. Hefyd, mae tîm agor y llyfr yn mynd i gyflwyno stori o'r Beibl. Ond yn ogystal â hynny, sy'n ni'n licio meddwl bod gyda ni fel eglwys ofal bugeilio dros yr ysgolion lleol hefyd. Mynd o un pegwn i'r llall wedyn, yn ogystal â'r ysgolion a'r genhedlaeth iau, mae'r cartrefi preswyl hefyd yn yr ardal. I ni fel eglwysi'r ofalaeth yn dal cysylltiad agos a nifer o gartrefi preswyl. Yn un peth oherwydd bod gyda ni aelodau yn preswylio yn y cartrefi hyn, ond hyd yn oed os nag os gyda ni aelodau, i ni eto yn dal cysylltiad â nhw, ac i ni yn cynnal oedfa mewn nifer o'r cartrefi preswyl unwaith y tymor, ac mae hynny'n hyfryd i ni'n mwynhau gwneud hynny, ac i ni'n derbyn croeso mawr. A hefyd mae Ysgol Sul y Priordy hefyd, un bore Sul y tymor yn cerdded i'r cartre preswyl lleol ar fore Sul yn cynnal oedfa. Ac wrth reswm cynhaliaeth ysbrydol trwy gyfrwng y Gymraeg yn beth eithriadol o bwysig yn ein cartrefi preswyl ac yn rhywbeth mae'r undeb wedi ymgyrchu drosto yn y blynyddoedd yn y gorffennol. Mae yna 2 gwestiwn. Mae pob un ohono ni'n gorfod i ateb ar ryw adeg neu gilydd yn y bywydau. Cwestiwn cyntaf ydy, pwy neu be ydw i? A'r ail gwestiwn ydy, pwy neu be ydy Duw? Fedrwn ni ddim osgoi ateb y cwestiwn yma ar ryw adeg yn y bywydau. Yn anffodus mae lawer o bobl yn ei gadael o reit tan y munud ola jyst cyn o farw, sydd pyn bach yn rhy hwyr. Yn y man yna dwi'n gweithio mewn gwirionedd gyda cynnal pobl sydd wedi cyrraedd y groesffordd yna ydyn nhw, a gwahanol ddioddefaint wedi dod â nhw yna, gwahanol amgylchiadau yn yng ngwaith i wedi helpu nhw i adelfyn i'r ymlyniadau sydd wedi cael
canlyniadau negyddol yn eu bywydau nhw. A hyn sydd wrth raidd yn holl broblemau ni. Dyhead y galon i gael fy ngharu amdana fi fy hun. A na i ddim bodloni'r dyhead hwnnw nes i mi ddod i adnabod Duw y Tad ac i gael berthynas iach a gored llawn cariad diamod gyda fy niw. Dwi'n cael y bleser o gyfarfod cynifer o bobl cynnal sesiynau un i un, helpu nhw mewn gwirionedd i ddod i adnabod nhw eu hunain ac i ddatrys eu problemau. Dwi'n cael y fraint hefyd o gyfarfod nifer o bobl yn weinidogion a clerigwyr mewn grwpiau ledled Cymru. Mae gennym ni grŵp arbennig yng Nghaerfyrddin yn tem. Dwi'n credu bod yna tua 7 neu 8 clerigwyr yna, 2-3 o weinidogion rheolaidd yna. Ynghyd â phobl eraill, wrth gwrs, a bob math o broblemau eraill. A dyna di'r peth yn de, nid just alcohol a chyffuriau. Mae yna bob math o broblemau. Iselder, gorbryder, ddim yn gwybod sut mae delio gyda pobl, yn chwythu pethau allan o bob reswm, yn pryderu, am y fori. Os gynnwch chi un llygad ar fori ac un llygad ar ddoe, yna fyddwch chi'n mynd i gael llygad croes heddiw gyda pob math o broblemau. Methu dygymod ac ymddeoliad er enghraifft, rwy'n wedi bod yn y gwasanaeth i'r arglwydd am blynyddoedd trwy gyrfa, a wedyn cael ei hunan wedi ymddeol. Unigrwydd, hwnna'n llethol, baich anioddefol unigrwydd. Dyma'r cyflyrau mewn gwirionedd. Fach yn bod mae iselder yn gallu bod yn ymlyniad, mae gorbryderu yn gallu bod yn ymlyniad. Felly gadael fynd i'r ymlyniadau yma ydy'r gamp. Gadael fynd iddyn nhw a ffeindio pwy ydych chi hebddyn nhw. Dyna di'r sialens i bob un ohono ni. Ar daith bywyd, mae rhaid ni adael fynd i bethau, a'r gadael fynd sydd bob amser yn anodd.